Ini kecerdasan nubuwah. Makanya kenapa sahabat-sahabat pilihannya Nabi itu ya udah jarang kabundut nih medan perang kayak Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Kamu jangan terlalu membela yang syahid berlebihan sehingga seakan-akan yang tidak syahid itu tidak hebat. Jangan seperti itu. Bisa saja yang nggak mati ini memang dipersiapkan dari Nabi sampai Nabi wafat mengganti perannya kanjeng Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi agama itu harus diukur dengan ilmu ulama. Jangan karena kamu ngaji bab syuhada seakan-akan yang paling keren itu yang mati syahid. Ya oke, yang mati syahid itu luar biasa hebat. Tapi nyatanya afdhalus sahabat Abu Bakar ya cara zahir nggak kabundut syahid sampai dari Nabi wafat sampai meneruskan perannya siapa? Rasulullah. Begitu juga Umar, Utsman, Ali. Karena tadi sahabat-sahabat itu bukan tolabus syahadah dengan makna maktulal kafir. Sama cari nanti si tafsir Munir. Sing wala tahsaban alladziina qutilu fi sabilillahi nabu amwat atau sing ning ayat wala taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi nabu amwat itu kan diulang beberapa kali. Saya ulang lagi ya. Dan sampean punya tradisi pakai pikiran ulama, jangan pakai pikirannya sampean, kan error. Orang itu enggak boleh perang dengan niat tolabus syahadah, mencari mati syahid. Karena tolabus syahadah kalimat ini bisa diganti maktulal kafir. Kue perang mbek wong kafir. Ketika kamu mati itu pembunuhnya siapa? Kafir. Berarti kamu berstatus apa? Maktulal kafir. Orang yang dibunuh. Dan itu bisa diteruskan dengan status Anda maktul berarti Anda tidak iso nderekno kanjeng Nabi. Tidak iso bela-belani. Maka yang benar adalah kalau perang-perang saja kita belani Nabi mati-matian meskipun nanti jadi mati. Jadi mati itu katanya meskipun. Karena dalam kaidah fikih yuftafaru dimnan mala yuftafaru qasda. Kita ini warani mati itu dimnan. Konsekuensinya mati pun tak lakoni. Tapi aja dadi kos. Utang akeh BPKB bulet bojo wani apa-apa jatuh tempo ana perang. Jaminane mati syahid. Wah iki wae cocok iki. Nyaur utang mbek mati syahid itu abot nyaur utang wis atuk mati. Terus perang tenanan. Wah ya kacau. Makanya kalau jadi ulama itu dipredeli sitok-sitok carane ngarang tafsir itu. Mati syahid itu artinya maktulal kafir. Kalau kamu maktul berarti kamu tidak bisa bela napa Islam. Mulane donga njuk mati bareng kok sampean ora oleh. Pipi anane sampean ku penting. Bojomu paling gak rondo lah, lumayan. Jek ono gunane gitu. Enggak boleh. Ini penting saya utarakan karena sekarang itu orang tuh nggak mikir fatona. Makanya kata ulama, nggak ada rasul yang mati di medan perang. Rasul ya bukan nabi. Nggak ada rasul yang mati di medan. Karena tadi piye-piye maktulal kafir itu udah keren kan kesannya rasul ini nggak dilindungi Allah. Ini ada musuhnya Allah mau membunuh rasul, rasulnya kebunuh. Kesannya kan nggak terlindungi. Meskipun kalaupun terbunuh nggak ngurangi hormat kita pada Rasul, tentu tidak ngurangi sama sekali. Tapi biar kan tadi maktulal. Makanya ngaji itu yang khatam. Jadi ya oke kita ingin syahid, tapi dengan tidak cara seperti itu. Kalau syahid niatnya tadi apa? Meskipun terjadi syahid, tapi jangan pokoknya aku nang perang, aku nang mati syahid, dunia loro kabeh. Lho jebule terusane dekne mergo keselen urip. Napa? Loro. Tidak boleh seperti. Makanya Nabi ngendikan masyhur itu doa itu sering saya baca. Ya Allah, berilah saya rezeki hidup, maka natil hayatu khairun li, selagi hidup itu lebih baik bagi saya. Tapi ketika mati lebih baik ketimbang saya, ya sebaiknya saya mati. Itu doa yang umum. Ada doa yang lebih spesifik. Ya Allah, ij'alil hayata ziyadatan li fi kulli khairin wal mauta rohatan li min kulli syarrin. Ya Allah, jadikan hidup saya ini anggap saja tambahan dalam semua kebaikan. Kalau mati saya anggap saja akhir dari segala keburukan. Mulane sampean misalnya fasik, tukang korupsi, tukang bodoni wong, bodladus. Mestinya kalau mati itu sing seneng. Senajan to orang tobat, tapi nek mati sing seneng. Ya Allah, matur nuwun badhe jenengan paseni sakniki. Meskipun kula dereng tobat, setidaknya dengan mati ini tobat otomatis. Wong nek mati kan gak iso zina, ora iso maling, ora iso korupsi. Makanya saya berkali-kali, sebenarnya mati itu bagus karena mati itu akhir dari segala keburukan Anda. Bukan sekedar keburukan Anda sudah lewat, potensi bakat elekmu ya berakhir juga.
Wah ini kan bagus, no? Makanya kayak alim nak nong mati, senajan contoh minum apa oplosan, saya guys, ngomong ratiri mau saya apaan yang mati? Maksudnya saya ini berakhirlah semua kejahatan dia, maka ini menjadi saya. Mayat iki tahu diri ngerasa nak jahat, saat ini mau mati berarti saya. Jadi maksud wal mauta rohatan li mingkuli syarri. Jadikan kematian ini akhir dari segala apa keburukan. Nah itu nabi. Jadi semuanya nabi nak ngendikan bil ilmi. Begitu juga misalnya jenengan ning omah serati dhuwit BPKB ning gadean terus melarat bojo judes wis ning kamar delok tikus liwat. Ngitung reng jorong Jawa nek sumpek ngitung reng. Itu kalau yang ngomong mursyid atau orang baik yang papan atas mesti ngomentari timbang lamun atau nggo tahajud, timbang lamun atau nggo maca yasin, timbang lamun atau nggo wiridan. Oke itu memang iya bagus. Tapi wong nek bingung ngoten kan wis jenenge bingung. Tapi nek cara kula sebagai orang usul fikih itu bagus. Baru kayak delok tikus kira delok wong ayu sing haram. Saiki delok tikus sampai delok pupune wedok haram sih. Delok pupune itu bagus nih delok tikus, ngerti ku ora haram delok tikus. Menghindari yang haram melihat yang halal. Sehingga dalam teori usul fikih orang mukmin itu potensinya bagus semua karena setiap melakukan barang mubah pasti di saat itu meninggalkan barang haram. Misalnya kok gue ngaji ini, nggak bisa dihukumi sunat, harus wajib. Coba kalau kamu saat ini di tempat-tempat yang ada maksiat, ada perempuan buka aurat, ada apa-apa kan maksiat. Sekarang ninggalkan maksiat itu wajib apa sunat? Wajib. Berarti delok tikus wajib apa sunat? Wajib. Karena dengan delok tikus berarti ra delok maksiat. Berarti delok tikus wajib. Tapi kan yo aneh misalnya no kiai fatwa delok tikus wajib lah ya. Tapi nak fatwane diwalik ninggal haram iku wajib. Lah ninggal haram pas delok tikus. Berarti delok tikus wajib. Itu kan lah itu makanya sampean kalau ngaji usul fikih jenenge kitab Lubul Usul karangan Zakaria napa Al-Ansori itu ada kaidah gitu. Ada ulama yang berpendapat mubah itu tidak ada dalam bagian hukum. Umumnya orang bagi hukum kan wajib, sunat, haram, makruh. Ono sing nambahi khilaful ulama, suka penting lagi. Ada ulama yang mengatakan mubah itu tidak ada. Saya ulang lagi, mubah itu karena setiap orang melakukan mubah pasti di saat yang sama meninggalkan keharaman. Padahal meninggalkan haram adalah wajib. Maka melakukan mubah berarti wajib. Ya jajal misalnya bengi iki ana dangdutan sing serono. Kowe nak melek kan bertarung. Delok ora, delok. Ora delok kesempatan, delok rodok kiai kan bingung. Terus kowe turu. Turu iku kan mubah. Turu tangi-tangi kepen delok wis bar. Terus turumu iki kan berarti ninggal sekian maksiat delok wong wedok sing ora mahram sing haram. Terus turumu kok diarani sunat piye wong ninggalno bareng. Jadi gue pas turu itu ya orang maling, orang demenan, orang zina, orang ngerasani. Makanya dulu masyhur itu Sufyan Ats-Tsauri itu ke masjid ada tukang pungli itu. Terus saya preman tukang pungli turun di masjid. Digugah sama santrinya disuruh sholat subuh. Sama Sufyan Ats-Tsauri nggak boleh. Jangan buka. Dunia istirahat yo nak wong iki turu. Nak tani malah repot. Tapi niki wae subuh pangeran ra butuh sujute wong iki. Sementing dunia istirahat nak dene turu. Lah nak wong fasik turu haram juga. Mereka nak digugah mesti programnya ya mak. Tapi rasa pateni tekel polisi kena pateni rasa dipateni ben apa? Turu. Nah ini pentingnya ngaji sehingga dibutuhkan untuk menganalisis sesuatu itu disebut ilmu usul fikih. Nah, termasuk usul fikih itu yang diajarkan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Jadi ku kue nak urip anggap baik potensi menambah kebaikan. Kue nak mati anggap baik akhir dari segala keburukan. Jadi misalnya kue biasa nuwakal bulat, kok ape mati ra usah susah. Piye-piye akhir dari segala keburukan. Anda matur nuwun Gusti jenengan akhir urip kula. Nek kula urip terus ya potensinya nggih mak sia. Nah, misalnya tapi saged mawon kula tobat. Tobat itu maknane ninggalo dosa paling efektif yo matiku. Kok aneh-aneh. Paham? Sing darani tobat ora ninggal maksiat ayo paling efektif apa? Tapi rasa bunuh diri maksudnya gising. Maksudnya kan ape mati rasa donga ojo panjang umur teruskan Gusti memang. Mus fase ape mati ojo donga apa?
Lah kowe ape opo wong fasik. Malah kok fasik meneh. Ya sampai mati ya mati wae ora usah ndonga yo. Kula nggih mboten gadah rencana nek mati ndonga yo panjang umur. Kula ora wani kok sampean sing potensi fasik. Wani. Kula sing uripe mulang tafsir Jalalain ora wani ndonga panjang umur kowe sing uripe ra jelas kok. Ape opo wae nang donya. Tapi rasa tunggu ojo mati, bumi belum siap. Bumi nampak kowe ya ora ngopo. Orang siap. Is biasa wae anut pangeran. Mau bener Kanjeng Nabi. Urip desa Gusti nak pancen cara jenengan hidup ini baik untuk saya. Mati ya baik Gusti, kalau mati menurut jenengan baik untuk saya. Jadi dongane Nabi ku simpel. Ya Allah, hidupi saya selagi ini hidup itu baik untuk saya. Ini makanatil hayat khairan li. Wa tawafani makanatil wafat khairan. Saiki ora wong marahi pangeran. Gusti kula paringi bojo sing ayu, santri kathah, pengaruh kathah, mati husnul khotimah urip kepenak. Pangerane mbahmu tapi dipek. Lah wong liya masa murah donga ngono. Wong pangeran nggih donya wis darul balak nggon ujian kok kowe njaluk paling enak-enak. Juga sesuai rencana Tuhan. Rencana Tuhan kowe pikirno, dibingungno iku rencana Tuhan kok malah ape kok urip kepenak mati murdu. Suara-suarane buyutmu. Ora oleh donga ngono iku dongane wong sombong, ora oleh donga. Tapi jaluk tok mosok ora oleh Gus. Lah engko nek meni jaluk ora keturutan ke jari jute tak jaluki ya ora nuruti. Ka oleh kang ngono Gus. Ndonga wae kados parane Kanjeng Nabi. Mun Gusti manut mawon jenengan. Jadi niku kecerdasan. Kula balik-balik ya. Dadi bumi niku bumi langit itu digawe niku dina Ahad. Pertama niku Ahad pertama niku sebuti to. Atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini. Jadi pertama pangeran gawe iku Ahad Senin. Tapi gak diterusno, gak selesai. Terus atakfuruna billadzi khalaqal arda fi yaumaini wa taj'aluna lahu napa? Anda dzalika rabbul alamin. Wa ja'ala fiha rawasiya min fawqiha wa qaddara fi aqwata fi arba'atin napa? Ayam sawa'al lisaidin. Terus sumastawa ila sama wa hiya dukhan. Jadi pangeran pertama nggih bumi orang dino. Ditambahin dah orang dino. Terus ditinggal noto langit, terus nona nggih bumi. Jadi nggih bumi urin jeda. 4 hari berturut-turut, sing 2 niku jeda. Nah terus napa jenenge Jumat paling terakhir. Iku apa gawe Nabi Adam? Niyop ruhi Nabi Adam. Ngono. Nabi Adam itu kan badhe digawe bodine ini, bentuke ini. Saking napa niku? Tanah. Digawe bentuke pengiran. Tapi dibarok. Tibarno terus tapi ya wis bolong dadi pangeran gawe Nabi Adam kok tanah iku sing irung ya wis bolong kuping tapi tibarno ya pangeran bareng disebul roh kondas kombon-bonan Nabi Adam iku rontok saenake dhewe mulane barokah Nabi Adam pas tok dodo bodok weteng ngoten Nabi Adam wis yo tangi padahal nyawane rontok sikil umpama Nabi Adam njuk dadi manusa nyawane sik sikil nak sikil dikethok iku wong mati mergo sono nyawane itu kan mbah-mbahmu Nabi Adam iku nyawa untuk sikil wis yo tangi wis glegek tangi dak lha kok wis tangi wong nama merok sikil mun kepengin ya terus wakanal insan lho ajula manusa kesusu tapi kesusu Nabi Adam dadi ape umpama nyawa nganti tok sikil nak sikil dikethok mati dadi baru kasih sikil ora ono apa nyawa iku pangeran dadi terus Nabi Adam digawe ning akhir dina Jumat, mepet. Lane wong seneng kesusu. Mergo pangeran gawe manusa iku mepet-mepet. Pas terakhir dinten apa? Jumat. Lane kula nganti sakniki no angger akhir Jumat kula donga. Jadi donga paling mustajab akhiru saatin min yaumil apa? Jumat. Karena pas itu Allah bikin sinten? Nabi Adam. Srungokno niku. Terus Nabi Adam nu nak roh lemah, ya lemah sing sampean injek sekarang itu. Iku delok dulure. Mergo cara Nabi Adam umpama kowe bayangno dadi Nabi Adam, kowe coba bayangno dadi wong saiki. Kowe nek kepengin tauhid bener, bayangno kowe dadi Nabi Adam. Ketika kamu jadi Nabi Adam dan kamu adalah orang pertama yang bisa berpikir, bisa melihat, terus delok bumi. Mesti pikiranmu ngene. Ini materi saya dan dengan kekuasaan Allah iso mikir. Mergo qoribu ahdin bil mukjizat. Niki rungokno kowe nek kepengin iman bener diridani Allah. Kula baleni malih. Kena ora kepen dadi wong PKI, wong komunis sing anti Tuhan.
Umpama ke dadi Nabi Adam terus delok bumi. Kowe iso mikir ya, iso mikir Nabi Adam kan iso mikir wong wis manusa. Delok bumi itu dekat sekali enggak dengan materi kamu. Bahwa Allah setiap saat bisa menjadikan bumi itu berpikir dan bernyawa. Apa mana Nabi Adam yang ngerti, nah Allah gawe manuk itu mau bumi dikun dadi manuk, sitok kun dadi wit, sitok kun dadi dinosaurus terus melayu. Ngerti banget nak tanah ini setiap saat sudah jadi. Terus bareng ribuan orang jadi manusia, ngerti-ngerti ono periode di mana syaratnya manusia terus lewat bapak dan ibu. Allah kepengen manusia eling kudrohe Allah sempurna. Bikinlah Nabi Isa tanpa apa? Tanpa bapak. Tapi wong mesti kaget gak iso manusia kok tanpa bapak. Akhirnya Allah ngeling nomen. Lah nek kowe darani Isa ora mungkin mergo tanpa bapak, kudune Adam luwih mungkin, luwih mokal wong tanpa bapak tanpa ibu. Mulane Allah ngelingno inna masalah Isa inta wa kama sali Adam. Mulane kena kepengen mukmin sing tenanan. Eling umpama kowe dadi nabi Adam. Nah, pentingnya ngene bakas mati meneh. Nak bumi di nggo mendem wong apik, iku seneng. Tapi nangis-nangise iku bumi iku nak ketinggalan wong soleh mati. Ya Allah, orang yang sujud di muka saya sekarang sudah meninggal. Orang yang biasa ngaji sudah meninggal. Orang yang biasa pengajian sudah meninggal. Nangis bu. Sing urip ngomong sing maksiat nangis. Andai kan kamu jadi Nabi Adam dengan istilah-istilah Kanjeng Nabi seperti ini, bumi nangis, bumi guyu, kowe ra engkar. Mergo Nabi Adam roh tenan semua materinya dia dari bu. Disebut fama bakat alaihi musama wal ardu. Kematiane wong elek, kematian sing gak ditangisi langit bumi. Lah wong saiki wong rasional sing wis kesuwen adoh kok adul awal, adoh zaman Nabi Adam terus darani bumi kok iso ngomong mohal. Padahal syaratnya iman dengan Nabi Muhammad diantaranya adalah amana alaihi dobbu wa salamat alil ahjar wa khotobatul ahjar. Tadi Nabi ku diimani oleh wit, oleh watu, oleh hewan dob, buat dobbu wal ghazalah yasyadani la kabir risalah. Jadi kenapa bagi wong sing imane tenanan, pemene Kanjeng Nabi, iku nganggep wit iso ngomong ya normal, watu iso ngomong normal. Lho kowe kok iso darani nak kowe dhewe sing iso mikir alasan apa? Mergo kula manusa. Lah kowe nak manusa kok terus iso mikir? Sebabnya apa? Ya sebabnya diparingi pangeran. Lah ya kuncinya pangeran. Nah, pangeran ngersakno kowe iso mikir apa? Itu kan masyhur Nabi mau nyuwun sewu mau qadil hajat karena di Sokhrok terbuka dan tentu malu karena qadil hajat terus ada pohon ditunjuk menuju ke Nabi karena belum cukup jadi satir nunjuk pohon lagi terus menjadi beberapa pohon sing multafah haula berkeliling di depan Nabi terus Nabi sakit qadil hajat sampai ono masjid Sajarotan kan di Mekah dekat Jeddah dan jenenge masjid Sajarotan ada dua pohon yang dipanggil Nabi untuk kepentingan qadil apa hajat. Makanya termasuk mukjizat kalau sampai ngaji tiba kan maro ainal isa hannat nabu bisuro illa ilaika wal goma makot adullat wal mala sallu alaika. Jadi ceritanya itu ada unta datang ke Nabi tahu-tahu sungkem matur ya Rasulullah saya ini sering dipecuti majikanku nggak tahu ngekei makan tapi dipaksa kerja rodi gini-gini. Orang yang punya di rumah terus diceluk. Kowe sing duwe unta gak tau ngekei mangan, jenengan ngerti unta melapor aku. Ya itu memang mulane mukjizat seperti ini harus kita hidup. Mulane kudu ana wali, kudu ana wong keramat. Ben wong iku jek eling nak kudrohe Allah taala yang pertama itu yang harus kita kenal. Wadab wal ghazala yasyadani lakan apa birrisal. Tapi wong saiki tidak mikir ini ora gelem. Pikir itu gak rasional. Sing rasional iku kuwe sing semper iku kuwe. Lah saiki kok Nabi Adam kok terus darani bumi ra iso mikir ya ndekne roh tenan nak materi awale kok. Nah itu kalau lama sekali mesti wong lali ya disebut fatola alaihimul amadu mesti fakosat dulu. Wong nek kesuwen hubungane mbek pangeran jauh, periode kesaksian kudroh ula itu jauh, pasti dia atine nopo atos. Tapi umpama kowe dadi Nabi Adam mesti Allah misalnya ngendikan Adam wet iku lomongi kon rene tak celuk aku. Mesti Nabi Adam ya nurut, wet ki diceluk Allah mesti nurut karena dia sadar dia juga materinya dari benda mati. Itu sing kadang-kadang Quran ngendikan wa im min syai'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihah.
Mesti Allah terus bikin di nabi-nabinya untuk mengingatkan kudronya yang sempurna.